Bochabeli. Nche nakurangiri senchondoche ngana nere kale gonchanda sana by the way. Isinach tega igeste muna naumera nteno soro kerenko moteya mangana ya nchoko nyomba nera agoseka yani tari agoseka yani agobona n'umuntu ogutantana. No mera rabera kerena motebi uchaka goseka. Kwarore. No umiskina nene umera mata ali kusembisili yakoroko. Ngo moteyi story osoro uchaka goseka. No umira abantu buna bane batano. Bakonsomu na umira abantu by the way nko batigoro yokunywa munosoro baseka asek na umira no soro nko matei agotanta no muntu wakwete tutamanyete muntu nari ukwete so abosoro ngwara ko muri osoro namo boli agotanta na yani akunya kumaga maga no muntu oroche ghost agontegendo tebi Bochabeli yako erese ninki ono gaki ono ingibo yani gwete nchande getenkoro kwa njorocho osora ko nduru musigo ono musigo naende musigo osina rukwento ko tebya mangana kigoli ngana ndiro libisire ona yo che kwanyora bera igaseka ubwo kwanyora nso mungara goseka bisieri oseka abantu go sense beniga active nabatebiri baseki kwa iguriri mchebana nakwana ainkwara mwise ko minto kerana muboli arakira akwane kendi gyonse maze ko mudori na njiri na tema gukwana tuchitwa bwata njine twa ni kigegenderete biyabya nje ngumetinkiyo surata hakotebeli nantebigenda ukwanire Bochabeli akoerese nakuminkie kebune Bochabeli nanyomere nabaranyare go kwa advice akemundo ntebya yekene isengencho ese kero monto atali kukororokana kawaida kerenko mweresa mangana no soro orana bakena soro na gutuma gusenda agotebye gento gachake ko bono na iki keragere nchi nkubori gaki Bochabeli tali bo benkiragere nkubori ayo achake kuri emotion na mangana chako kana Bochabeli guchake ta mangana enkore ane cyane ntito kumanyekene na kigencha ndite giuka ay kemuntu na kwekera kwa rwetu kwekera kwa rwetanga igwachite tena na kwerese tegaki bono mone tena kwese na chitugutara ai chitukuratara inyora njito ko ngaina botena chitukuratara gotara kemuntu omukomanyete inanda nana nchemanye mukomanyete njito kometo ko ngaina kenule kemuntu orangaina kwanza ai nimete kwa nyometu nimete pakazi kwa nyometu nchenga munche inche kemuntu tetunywa miri baba ngabere nometa so nyomire ndobwa nimbwato boirio aye ngabere sana ase name chete ngakomba usine nyomba usenka ndo boirio kuno kunyoma igo monto bono takwani bairi bae igo ginkwana gikwani moirio kuno kunyoma oboiri kemuntu miakerenga kwa werro manyete kirege ndo Bochabeli mukurwa kirege ndo manyete nimbwato boirio Bochabeli nyingwe to kale konswana na sana okale konswana na sana na gente kingeli kongo nkongere sole kyo sora ntoma sole go sentike por yango te yango buri kerwa yeto soro kwa tete kyo no kemuite eke unona ki kwani marangete iyo mwa nino ya chava eke nyoreke kemuntu otebere kene ayorengeretio soro nabe singo nki ata bere singo soro no monto kwanza ninche na chagete kama teyo mapenzi ninki soro tameto soro neri chara liane okamuchanwa igobono nkyo ekote ite wante ibo kongukale ko ebise ko solime njo mete nkumenya ki nkyo soro agutomira asinde ngotebi osoro gante nayo nyomire oranyare ko advice soro mete bono umete osoro alama na kundi anyway osoro nare bantu ya te koba osoro ta koba ga kibanto roli ninche minute osoro de banto osoro yo moiga wa ngikwata mere ngikwati geto osoro nende ngikwiranira bono yo ekero osoro ari people osoro na bato mukungu kuri kugisare kira kini eliete nari gure sana nere igo gisare nere moko osoro bamenyete nere likamu stay go se bamenyete kabisa osoro makarita bakachiyombe kite okwa ukene nasaba baburi abomete bano byansambire
lakini tiganda gotebi osoro no yone origarwe omete ninki osoro ne riechara orira nyore gosacheta kama confess kabere gatatu iga agacha kumusibiri chianga ori akarora tigaso box musibati ora kinimete ese enkoro yo osoro ninchanje tenende gento ndete gukora no kwenda gari tobwatira no osoro mwanchione tosokie gisagane ikegenda pure box sobo Ngoranje ncheke muntu no mete konyenki ngokara nankare ate omesikoli ntete mokoli mpaka nakiangana no mane nariga nande ngaine yose no tiganda akobolia nte inge pot size ya nakiangana size ntore ngaine ekarwa tigito osoro akamwa osoro ta nyomete immediately akara bere mitienyi go sense taiga stayoka okanga gocha akanyuma ekisagane ikireke bisana ntete nchenge soere nkiye kungibiro musanje na mane osoro na kwanza kwa nyomire ndete nchema mbuna ntabwati sim smartphone yali sendo muntu kara ko musache bako mwanekera Facebook ango Facebook namo beko wataberekele usino bitimwa kachesire na brikicho mwa kachesire no soro na kitwanchalete nyomete bona nyome bona ya yobuno bokora obuno kwanza osoro kayenko rusichomba waka nero monto chiomba ireto go symbol chiomba ireto go symbol osoro rugwa ke konda gaburuburu ta ko ira ngombe ine mboli yaraire tiganda gote yoso naende era abeni numu amogenge takanyoma ninko manyete bochabeli ninko manyete orubwato bogenki sana obwato nende kwanza nakole gwakarige yosoro sana era nyone ndakwange toka okamosiganira noenge sare nimetonsa bakisare ngai nchikose nacha kumanya okoroka no bwate bitina sana nende korokana ninu mwaigere tiekegenga mukasiganira osoro gesare ono koiguro borro gesara anyomiro no sore ndakanire chiombe yo gesara ta konyomo gesara yo nakiangana ntore ngaine saposize it doesn't matter kora ntebi ngeresa enya kure banga psychologically nekore kwende igento ndagote bineke kora ngeresa ntore ngaine aba nongote bigenteke gesara body size tinte tikunya ukona body gesara no muntu mukungu esigete uri smart uri clean ntore ngaine iganda chaka komubwata nimo kimurutense arogabu nimo rutense abo ekina kinata getenyugo nko muhati chindoe takoraro musacha muro musosere ro nguru musacha tiganda gote nende buchabelese iri ukari kwano kari ko support sana ukari ko muhegerera sana abantu bari baitera mange tigango tepto baitera mange ncheno sono bete kina hetere tenere baiterete no bete kina hetere tenere watigeto soro kacho nyomu ntere bagusine kanyo mwara bya nchena anya konyomu nande iga nchena anya konyomu chabeliki bono ndoko mwase nyomu Ote kwa sikatere linywa mungi ye okoli. Inyora ni mbato boirioro. Boirioro lyo. No tetenga. Ote nchino boirira chite okwana. Ndebe kwata beto kurwari gwachira. Ingira kini kwa yomba kwa tete kwa kutumia credit kia o gwake simi gonchungusi. Ngwacha gonche kiga. Tukali muchungusi lakini bochabeli. Oro muchungusi sana. Muchungusi kyo sana kwanta ngyo chungusi sana. Oro muchungusi sana bochabeli. Ngiwata komanyira mangana. Nende nchema nyo musacho yo gonda gusaleri sana. Nende ntete mo manye. Yo kanyete. Ndete mo manye ngosaleri sana. Ndete mo manye ngosaleri sana. Ndenda ina chante biki mundante bina iga boli. Ende stereo kali kwano okamunyomete. Musacho yo. Komumbaro. Mbokomumbaro. Meta kwangechiri koira osoro ne chingo. Osoro no yone. Osoro ne property yane. Kwa igure. Territory yane. Kwa igure. Bona ina rawacha kuri kikura sinde. Ya yo kwangechiri ne kibona ukali ko support gesare makonguga. Wakyo mokungu onyomiro le buwa yo ichogete. Buwa yana kiali mbugone. Idea liyo kwagacha nyumba internet osoro yo nyumba ne yani. Ngai kwali kere nyumba liyo kwagacha. Bona ngotena nchete gotara kumusabera buna agache nyumba. Kumusabera nale ngamasabona achiete. Ngotamenti kati kemundu ngotamenti oeta waitire usiro maraya kwa lokora. Maraya inche wasabera rento ruana. Inche liraya. Aya gwegwe. Kwa lokora. Ngina ngokora gento kieke. Manya sikwa nyuma metu gose kwa nyanto usino mwaka nendo gatama. Ngai kwa lingi. Gatamana ki. Esina lenge kwa ninki wo sete sina lenge. Ngiga ngo. Okara machungu sana otete ko iwe kingo kwa no gende ko tebya abantu. Tebya abantu asi. Ni nkoroche sana. Ngotamanya ti kwa nyuma metu after mwaka ogatama. Jena nya konyomu munande after 1 year. Nki utali kwira ndikinure ki utukuri yoso. Ote na iranire. Bono na iranire. Chire wakorobo nyaka wakorobo raya bono kwa isane. Bozabiri okale konge chana kurwana tolengi okondokero munyaka. Nche naye ngoli inkungo munyaka. Otebeke no metege kuruma inkibono yo kurumira okale konge sana. Ngoko gechinaki. Ngotamanyeti. Yati chaka okubalira. Bochabeli. Inyora sekenyoreke nchibye kamate sirichi yao. Siriki. Asikuwa nyometu kero kwatamete ebintu kwa. Nche naye konywa mu munandega. Tonsi katereri nywa muntara nywa.
Naro kwendie gari ya matori tuno manyete. Kireri hapo. Nkiakora. Sasa ni manyete. Uto nango yane. Nimbwa tobo hili. Buchabere nyigwe to kale ko ngaragari sana. Ndo ore tindoka. Wacha konje. Ore tindoka. Kana uruka ko chiabu. Wono nimbwa tari ko ngise wacha konje ki. Ote ngorokere. Mete na to manyeti. To manyeti. Njango te to manyeti ke mundu. Ai nincho to manyeti bya na chinga change sana. Na chinga change sana buchabere tiango kwani. Tiango kani. Yo molero. Wacha konje ke. Tigambo nantara ranch. Ango nago titora sana. Nantara ranch. Wanyora magana wata. Ango nago titora sana. Soro na batu mukungu kuruko sare. Mukungu tayoga abo mukungu ninje. Nende tiganda go tebika. Ntage toge ndote igisaro nyikaro musani ugo. Bange mapema because fita siko mbereni. Ai banga siki. Njira ngota fita siko mbereni. Ai banga siki. Yani umuntu. Kwanza no vitu makachesere. Pligijo bandure. Wacho kochesa gari meso zino ime. Macho korose bitutu. Tako tanta. Soro ta ko shino meta gari de muntu. Wono. Ukatama ukamutika kaliko tata ete kwata ete kiuno kimuite bona likuachire bona utete kwata bana kwale Wakisi mumesikia kuhusu Ndizi TV. Ndizi TV. Go yourself into the YouTube and check out Ndizi TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisi na hauja subscribe ndani ya Ndizi TV. Ndizi TV. Una mchezo sana.